Хӑвна ху сунтал тетӗн пулсан – тӳс, мӑлатук тетӗн пулсан – ҫап, тесе ҫырнӑ Александр Артемьев «Симӗс ылтӑн» повеҫре. Судпа айӑпланнисене ӗҫпе юсанма ирӗк панӑ, вӗсем чӑх какай тирпейлесе агрохолдингра ӗҫлесе шалу илме пултараҫҫӗ. Социаллӑ адаптаци проекчӗ ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланса пырать. Общежитире арҫынсем валли 100 вырӑн хатӗрленӗ. Вӗсене йӑлари мӗн пур хӑтлӑхпа тивӗҫтернӗ. Апат-ҫимӗҫ ӑшӑтмалли кӑмакасем, йӑлара усӑ курмалли савӑт-сапа, ҫывӑрмалли хӑтлӑ пӳлӗмсем. 60 арҫын кунта халӗ вырнаҫнӑ та ӗнтӗ. Кунта пӗр пур услови те пур. Хамӑр лайӑх туятпӑр хамра. Телефонсемпе усӑ куратпӑр, лавккана тухса ҫӳретпӗр. Тӑвансемпе тӗл пулатпӑр. Эп хам ӗҫлеп готовый хатӗр продукцине шантаратпӑр. Ӗҫлетпӗр. 2017-мӗш ҫултанпа патшалӑх айӑпланӑ ҫынсене ӗҫе явӑҫтарас тата обществӑна юрӑхлӑ ҫынсем тӑвас тесе юсав центрӗсем йӗркелеме тытӑннӑ. Предприятинче кунта 100 ҫын валли ӗҫ вырӑнӗ хатӗрленӗ. Паянхи куна утмӑла яхӑн арҫын кунта ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем чӑх аш-какайне тирпейленӗ предприятинче вӑй хураҫҫӗ. Предприяти ертӳҫисем Чӑваш Республикин ФСИН управленийӗпе пӗрле айӑпланӑ арҫынсем валли тивӗҫлӗ ӗҫ тата кану вырӑнӗсем йӗркеленӗ. Паянхи куна Чӑваш Республикинче ҫакӑн евӗр ҫичӗ центр пур. Пурте вӗсем юсав учрежденийӗ ҫумӗнче йӗркеленнӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Дарья Веселова.